Ema ne'e dehan tuir Maromak, dehan kristaun, maksudnya nia prioridade liu mak ba saida? Maromak nia bensaun, Maromak nia di'ak, Maromak nia buat di'ak de'it mai husi Maromak de'it. Maromak haruka leva krús nia lakohi, ida ne'e terus nia todan liu. Maromak haruka nega an mós lakohi, lakohi, ida nia hakarak ida tuir Jesus ida di'ak-di'ak ne'e. Ne'e mak kondisaun hanesan ne'e. Depois nia tuir Maromak, tempu ida mak nia bá igreja, tempu alin nia la bá. Imi kuandu tuir Maromak, mak imi tau prioridade liu be sasán mundu nian duké Maromak, imi kuidadu, imi modelu hanesan ne'e mane. Dala ruma ita la konsidera, ita la konsiente katak ita mós hanesan ne'e. Amen. Ha'u dehan ba imi, ha'u pernah sharing katak Jesus, diabu ne'e sempre hakarak ases ema husi atividade espirituál nian ba atividade isin nian. Se Jesus Kristu nia bele halo, ita mós nia bele halo. Amen. Ha'u sharing ba imi ona to. Jesus Kristu kan halo jejún. Nia hakarak be ases Jesus Kristu husi atividade espirituál nian. Hodi espirituál nian hodi foka ba isin nian. Se ó Maromak nia oan halo fatuk sai paun. Loos ka lae? Se Jesus Kristu nia bele halo hanesan ne'e ha'u dehan ba imi. Ita sira-ne'e Jesus nia sempre halo. Nia sempre hadook ema husi, ema kristaun, kristaun ne'ebé mak sira dehan sira kristaun ne'e tau, sira moris tau prioridade liu ba buat ne'ebé mak isin nian, mundu nian. Labele serví Maromak, labele serví mós osan. Maromak, Maromak. Amen. Loos ka lae, Maromak la gosta ema kuandu be tuir nia ne'e mak be nia an ne'e nakonu liu isin nian. Espíritu ne'e la iha. Dala ruma nia tuir Maromak, nia uza Maromak hodi buka buat ne'ebé nia isin nia hakarak. Matan nia gostu. Labele tuir Maromak hakarak buka bensaun. Amen. Labele mós tuir Maromak, serví Maromak be antusias, serví Maromak mate-mate hakarak buka de'it mamon. Labele uza Maromak atu hetan mamon. Amen. Labele uza Maromak atu hetan ó-nia uma. Labele uza Maromak hetan ó-nia kareta. Labele uza Maromak hetan buat di'ak mundu nian. Hodi gosta, hodi gaba ó-nia an. Oh, loos ema kristaun. Maromak hakarak bensa ita, loos. Maromak hakarak bensa wainhira ita. Maromak lakohi ita-nia fuan tau iha bensaun ne'e. Tau iha nia. Se ó tau iha bensaun, ó sei monu. No ó sei haluha Maromak. Kuandu buat ne'ebé imi hetan agora, imi moris agora, imi sente katak Maromak hakarak bensa loos imi, ne'e Maromak mak hakarak bensa imi. Keta tau imi-nia fiar ba ida-ne'e. Tau ba nia. Maromak kuandu hakarak bensa imi, sai kristaun labele hanesan ne'e. Maromak kuandu hakarak bensa imi, uza imi-nia Maromak nia bensaun fó ba imi ne'e hodi serví nia. La'ós uza hodi gaba sala an, hodi hadook an husi nia. Ema barak buka bensaun, mas sira hadook husi ida ne'ebé mak fó bensaun. Imi sadar ka lae, ha'u husu, imi sadar ka lae? Imi rona mai, agora ko'alia, imi sadar ka lae, imi sei mate ka lae? Ó sadar tiha ó sei mate, loos ka lae? Loron ida buat sira-ne'e ó la lori to. Mas ó-nia moris buka de'it buat ida-ne'e ó la lori. Kakutak ne'e ne'ebé? Imi tuur hanoin took, kakutak ne'e ne'ebé? La signifika katak ita tenke labele servisu, ita tenke lae, ita tenke esforsu, lae. Ne'e la'ós kontestu ida-ne'e, ita tenke servisu, tanba ita mós presiza. Mas la'ós ida-ne'e mak prioridade ita-nia moris. Maromak mak ita prioridade. Amen.